Nabi Muhammad mangkonyo ndak peringati Maulid Nabi, Pak Bu, ado sabab jo karanonyo. Baa mangko ndak diperingati dek Nabi semacam kito memperingati, yaitunyo Nabi Muhammad ko menghindarkan diri daripado membesar-besarkan diri. Kalau umpamonyo dirayakanlah dek Nabi Muhammad tu, Pak Bu, peringatan maulidnyo, nyo kumpian para sahabat, nyo imbau umat Islam, nyo bantai kabau, nyo rabahan jawi, dibantai kambiang, makan basamo di masjid, ibu bapak, dalam rangka membesarkan peringatan maulid, Nabi yang maimbau, Nabi yang mengajak, Nabi yang mengumpulkan umat, berarti Nabi Muhammad tu manggadangan dirinyo sorang, Mak. Nabi Muhammad ndak pengen manggadangan dirinyo doh. Nyo ndak pengen dibesar-besarkan. Nyo ndak pengen dimuliakan. Mangko kitolah selaku umatnyo yang akan memuliakan beliau, mamak jo papak. Atu mangkonyo Nabi ndak pernah memperingati maulid. Tapi nyo anjurkan. Baa mangko dianjurkan? Umatnyo disuruah dek Nabi memperingati maulid untuak umat e guno e. Nabi Muhammad tu, Pak Bu, ndak nah diperingati maulid, inyo ka jadi Nabi Muhammad je nye. Indak nah ado sadunia pakak ko urang memperingati maulid, Pak Bu. Ndak ado yang pernah mengadakan maulid di masjid dan musala di bulan Rabiul Awal. Aniang pagi sadunia pakak ko, ah. Nabi Muhammad tetap masuk surga, Pak. Karano Nabi Muhammad tu nyo lah dijamin di Tuhan Allah masuk sarugo. Iyo, Bu. Al-Quran surek patah, Mak. Anak kato Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan saya atau di channel Sabri Wasalam. Baiklah, sekarang ini saya akan menampilkan salawat dulang. Pado malam kini, kito adalah memperingati Maulud Nabi atau Maulid Nabi. Memperingati Maulud atau Maulid adalah suatu ibadah yang sangat luar biasa. Gadang pahalonyo, mamak jo apak-apak, Maulid Nabi ko. Dalam sebuah hadis, Nabi mengatakan, "Bismillahirrahmanirrahim. Man azzama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Wa man anfaqa dirhaman fi maulidi, faka'annama anfaqa jabalan min zahabin fi sabilillahi ta'ala." Itu kecek Nabi, Pak, Bu. Baso awaknyo a tu. Siapa orang yang membesarkan maulidku, taranga di amak-amak jo apak-apak urang memperingati maulid atau maulid di masjid, di musala, di tarbiyah, di pasantren, kito datang untuk memeriahkan, membesarkan. Nan kato Nabi Muhammad, "Kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah." Adalah aku, nan kato Nabi, orang yang akan memberikan syafaat bisuak di kampuang akhirat. Apo yang dikatokan syafaat? Kurang ka ditukuak, lamah ka didawo, senteang nyato ka dibilai, anyuik nan ka dipintasi, tabanam nan ka disilami, kok sompoang nan ka ditumbok, kok cabiak nan ka dijaik. Akolah yang dikatokan syafaat daripado Nabi awak, yaitunyo Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa caronyo mendapatkan syafaat? Salah satunya adalah membesarkan peringatan maulidku, nan kecek Nabi. Ibu, lai amuah awak ditolong dek Nabi bisuak di akhirat? Kalau di ateh dunia ko syafaat Nabi ndak paralu dek awak doh, Bu. Sabab di ateh dunia ko syafaat Nabi tu ndak lah ado doh. Syafaat Nabi Muhammad ko, ibu apak, ibarat doa ko. Yang disembunyikan dek Nabi Muhammad, yang disimpannyo dek Nabi Muhammad, ndak dipagunoan doa tu di ateh dunia tu, Mak. Sebab seluruh nabi dan rasul tu nyo punyo doa istimewa, punyo doa mustajabnyo. Seperti Nabi Adam, katikonyo ibu apak tausia di sarugo, tacampak ka ateh dunia. Dalam mandarita Nabi Adam, ibu apak, aia mato jatuah badarai. Di sikolah nyo pergunakan doa ampuh, doa mustajab dek Nabi Adam, yaitunyo di sebuah bukit beliau membaca doa, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Doa Nabi Adam lah dipagunoan di ateh dunia, Pak. Ibarat pisau lah dipakuan atau disaihan, ibarat biso lah dipantakan di ateh dunia ko, Mak. Ko Nabi Adam. Kemudian Nabi Yunus alaihissalam. Inyo dimakan dek lauak ikan hiu, Mak. Tapinjaro baliau dalam paruik ikan 40 ari, 40 malam. Mako di sikolah Nabi Yunus mambaca doa ampuh, doa mustajabnyo. "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Dipupuah dek Nabi Yunus mambaca doa, yang pada akhirnya ikan hiu, Mak, ndak kuat nyo manahan angek dalam paruik. Kemudian nyo baranang ka tapian pantai, nyo mutakkan Nabi Yunus, ibu apak, tergeletarlah Nabi Yunus di tapi pantai. Ako doa lah dipagunoan dek Nabi Yunus di ateh dunia, ibaraik pisau lah nyo saian, ibaraik biso lah bapantahan. Nabi Muhammad, ibu-ibu, apak-apak, banyak doa mustajab no. Namun nyo tinggaan ciek, ibu-ibu, apak-apak, indak dipergunakan di ateh dunia ko doh. Disimpan dek Nabi Muhammad, gunonyo bisuak ka manolong umaiknyo di kampuang akhirat. Atu amak-amak jo apak-apak, yaitunyo syafaat beliau yang akan diberikan kapado kito nanti di kampuang akhirat. Ah, makonyo syafaat ko di akhirat gunonyo, Mak, kini ndak paralu doh awak tu. Iyo, Bu? Iyo, Mak? Sabab awak balai, Mak, banyak doso. Sumbayang banyak nan numpang, puaso banyak nan tingga. Dek ulah mangaleh di tangah balai, Mak, tingga sumbayang luhua. Dek ulah ka sawah jo ka ladang, Mak, magrib lanyuik. Baduto tiok ari, mangicu urang tiok ari ka siang, Mak. Banyak dosa dan kesalahan yang kito karajoan. Ah, mangkonyo sentiang nan ka babilai, Mak, kurang nan ka batukuak adalah syafaat daripado Nabi awak bisuak. Ibu, di dalam kitab Sarafal Anam, "Arju syafaata min Muhammad, lau kuntu artaqibul muharram." Apo bahaso awaknyo? Mengharap aku akan syafaat daripado Nabi Muhammad, "Lau kuntu artaqibul muharram." Seandainyo aku lah malakukan perbuatan yang haram, lah talonsong mambuek doso, lah talanjur malakukan kesalahan, dek ulah mampaturuikkan hati gadang, mampaturuikan dunia jo hawa napasu, kito lah terjebak dalam dosa dan maksiat. Ah, mangkonyo di siko, ibu apak, kito membutuhkan syafaat daripado Nabi Muhammad. Kalau amak-amak ambo, apak-apak ambo pai ka Makkah atau ka Madinah, di dalam Masjid Nabawi, ado, ibu-ibu, apak-apak, gerbang Raudah. Di gerbang Raudah tu tertulis, ibu apak, hadis Nabi dengan tinta emas. Jadi, kalau ado apak-apak, amak-amak, uni-uni pai umroh bisuak, caliak di gerbang Raudah tu. Ah, ditulis dengan tinta emas, Pak, Bu. Ah, bunyi hadisnyo, "Asy-syafaati li ahli kabair." Ah, bahaso awaknyo, "Baramulo syafaat aku," nak kato Nabi Muhammad, "bagi orang yang ahli melakukan dosa-dosa besar." Orang yang berkecimpung dengan dosa besar, nyo akui Nabi Muhammad, ibu-ibu, apak-apak, yaitunyo nabinyo, cinta kasih kepadonyo, nyo besarkan peringatan Maulid, mangko nanti di kampuang akhirat, Pak, Bu, urang yang semacam itu akan mendapat syafaat Nabi. Ako kito saketek, Pak. Sabalun kito mambaco sejarah Nabi, Maulid atau Maulud, kito buka dulu, yaitunyo untuang Maulid Nabi. Sebab kalau ndak dibuka untuang jo labo, Mak, awak dipatahan urang Maulid Nabi ko. Yo, Pak? Ah, manga muluik na awak. Sedangkan Nabi Muhammad juo ndak pernah mamperingati Maulid, baa mangko Maulid awak. Kan itu urang kini, Mak, sainggonyo lah iyo lo nan kecek awak. Nabi Muhammad mangkonyo ndak peringati Maulid Nabi, Pak, Bu, ado sabab jo karanonyo. Baa mangko ndak diperingati dek Nabi semacam kito memperingati, yaitunyo Nabi Muhammad ko menghindarkan diri daripado membesar-besarkan diri. Kalau umpamonyo dirayakanlah dek Nabi Muhammad tu, Pak, Bu, peringatan Maulidnyo, nyo kumpian para sahabat, nyo imbau umat Islam, nyo bantai kabau, nyo rabahan jawi, dibantai kambiang, makan basamo di masjid, ibu apak, dalam rangka membesarkan peringatan Maulid, Nabi yang maimbau, Nabi yang mangajak, Nabi yang mangumpulkan umat. Berarti Nabi Muhammad tu manggadangan dirinyo sorang, Mak. Nabi Muhammad ndak pengen manggadangan dirinyo doh. Nyo ndak pengen dibesar-besarkan, nyo ndak pengen dimuliakan. Mangko kitolah selaku umatnyo yang akan memuliakan beliau, mamak jo apak-apak. Atu mangkonyo Nabi ndak pernah memperingati maulid. Tapi nyo anjurkan. Baa mangko dianjurkan? Umatnyo disuruah dek Nabi memperingati maulid untuak umat e guno e. Nabi Muhammad tu, Pak, Bu, ndak nah diperingati maulid, inyo ka jadi Nabi Muhammad je nye. Indak nah ado sadunia pakak ko urang memperingati maulid, Pak, Bu. Ndak ado yang pernah mangadakan maulid di masjid dan musala di bulan Rabiul Awal. Aniang pagi sadunia pakak ko, ah. Nabi Muhammad tetap masuk surga, Pak. Karano Nabi Muhammad tu nyo lah dijamin itu nalah masuk sarugo. Iyo, Bu. Al-Quran surek patah, Mak. Anak kato Allah, "Bismillahirrahmanirrahim. Liyaghfira lakallahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhar." Dosa Nabi Muhammad itu sudah diampuni Allah. Dosanya yang sudah berlalu, dosanya hari ini, dosanya yang ke depan. Seandainyo Nabi Muhammad tu ka muko ko mambuek doso, Mak, lah diampuni dosanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkonyo Nabi Muhammad tu, ibu apak, indak nan diperingati maulid Nabi ko rawak, inyo akan masuak sarugo je, nye. Mangkonyo nan maulid Nabi, untuang jo labonyo, Mak, untuak kito salaku umaik e. Iyo, Bu? Tu awak guno Nabi tu, nye. Ah, urang kini amolonnyo patahan. Alah, mulai maulid ko, di ma ko dasar hukumnyo, di ma ko hadisnyo. Ah, bid'ah. Ah, ko di urang kini, mama jo apak-apak. Di nan maulid Nabi ko labonyo untuak awak, keuntuangannyo untuak kito. Nabi perintahkan, "Siapa orang yang membesarkan maulidku, ambo agiah sapaik di kampuang akhirat. Wa man anfaqa dirhaman fi maulidi." Siapa orang yang berinfak di dalam merayakan peringatan maulidku, nan kato Nabi, seakan-akan orang itu bersedekah gunung jadi emas di jalan Allah. Jadi, kalau dalam maulid Nabi ko, Pak, awak basadakah, berinfak awak 1 dirham, faka'annama anfaqa jabalan min zahabin fi sabilillahi ta'ala. Seolah-olah awak bersedekah gunuang jadi emas di jalan Allah. Lah duo mamak jo apak-apak nan basadakah ameh siko. Hui. Nak duo lai nak. Paliang-paliang kotak lalu ibu apak mambuek ka tarimo ibu ciek. Nan lenyoi lah tu. Jadi ibu apak, rasonyo ka basadakah ameh urang zaman kini, bacaliak kaniannyo, Mak. Ah, mangkonyo dalam maulid Nabi ko, bersedekah awak, seakan-akan kito bersedekah gunung Merapi jadi emas di jalan Allah. Untuang tu awak jo baru, Mak, untuak Nabi ndak yo ado doh. Ya. Untuak awak jo baru nyo, Pak, ado untuak Nabi lai lah. Ah, paliang-paliang nyo mamak jo apak-apak di dalam maulid Nabi ko kito berselawat. Ah, kalau berselawat kabake Nabi Muhammad, itu untuak maangkek darajatnyo di sisi Allah. Darajatnyo lah tinggi, Mak. Batambah tinggi ciek lai. Ah, di dalam maulid Nabi ko kito banyak-banyak mambaco selawat. Iyo, Bu. Kalau di Piaman kami, Pak, Bu, bakami-kami awak, yo. Maulid Nabi ko di Piaman tu, ibu apak mungkin ndak ka tabandiang dek awak tu. Kok mambaok edangan, Mak, satinggi meja ko edangan. Oh, kok man anfaqa dirhaman fi maulidi, berinfak dalam merayakan peringatan maulid di Piaman, Bu. Lamak mancari pitih agak 70 juta, 60 juta, Mak. Bahkan di ateh 100 juta bagai. Ado urang ndak bapikia panjang untuk mainfakkan hartanya untuk memerayakan peringatan maulid tu. Anu apo? Untuangnyo gadang, labonyo gadang, Mak, untuak kito guno e. Akolah maulid Nabi ko, ibu-ibu, apak-apak. Kedepannyo mudah-mudahan kito ko semakin bersemangat untuk memperingati Maulid Nabi. Jan dianggap ibadah ngenek ko, jan dianggap ibadah kecil, Mak. Ibadah paliang gadang memperingati Maulid Nabi ko, ah. Tamasuak manulak bala bagai. Bala banyak kini, Mak. Kok ka sawah awak mancik banyak pianggang sambuah. Jaguang banyak nan diulek, kacang banyak nan tak pulang, Mak, tanam-tanaman dipupua dek pianggang. Ah, namonyo wabah bala, Mak, dek ulah parangai anak cucu manusia nan indak batangguang jawab. Sainggonyo penderitaan kito tidak akan pernah habis-habisnyo, Mak. Iko termasuk wabah dan bala namonyo. Maulid Nabi termasuk manulak bala. Yo, bisa lo nan Maulid Nabi ko, Mak, menghindarkan kito daripado kesengsaraan. Bahkan lebih daripado itu, menghindarkan kito daripado kematian. Ado sejarahnyo, Mak. Sangenek kito mambukak tentang untuang muluik dulu. Ha, lah. Urang nan mati, Mak, yang selamat daripado kematian dek memperingati Maulid. Ado caritonyo, Pak, Bu. Ado seorang pemuda yang mempunyai kuda yang sangat patuah. Kudo gagah, kudo patuah. Pada suatu hari, antah baa kolah, Mak, nan kudo ko tadi marantak-rantak dalam kandang, mangkatudang-mangkatudangnyo, akhirnyo putuih tali kakangnyo, Mak. Manyo mangabuik lari ka tangah kampuang. Dipijaknyo sawah urang, dilanyaunyo padi urang, parak urang dipupua dipijaknyo. Ndak takaja dek pemuda ko kudonyo, Mak. Akhirnyo nan kudo ko lari ka istana rajo. Yang secara kebetulan anak tuan raja, Mak, asyik bamain di halaman istana. Dek kudo pemuda ko yang lapeh, Mak, dilanyaulah anak rajo dek kudo ko tadi. Yang secara kebetulan, Mak, mati dipijak kudo anak rajo ko tadi. Nan kudo ko anehnyo, setelah nyo mamijak anak rajo, tabik saulanyo. Nyo bamanuang jo di laman istana bantuak urang nan basalah jo. Akhirnyo, Mak, kalualah rajo, dicaliak anak lah tergeletar. Ditanyoan dek tuan rajo, "Sia ko?" "Ko kudo yang punyo karajo." A nan kato tuan rajo, "Sia lah punyo kudo nan indak batangguang jawab? Kudo lari lapeh pabiaso kini, utang ameh bayia jo ameh, utang perak bayia jo perak. Anak den mati dipijak kudo ko ah. Sia nan punyo kudo ko ah, wajib mati, den hukum pancuang, den pakuak lihianyo jo ladiang." Akhirnyo diperintahkan dek tuan raja prajurit. "Prajurit, iyo. Tolong patroli ka tangah kampuang. Cari siapa pemilik kuda ini. Kalau lah dapek beko, langsuang baok ka istana. Ambo penggal kapalonyo, karano anak ambo mati dipijak kudonyo." Akhirnyo, Mak, iyolah, pailah prajurit ka tangah kampuang. Basuolah jo pemuda ko. "Oi, pemuda, iyo. Kudo ang lapeh ang pabia je. Kini kudo ang di istana," nan kato prajurit. "Deh, alhamdulillah, Pak. Kudo ambo lah barari ambo mancari, nyo lapeh mangkatudang dalam kandang. Kudo ambo ko nyo saulah patuahnyo, nan patang tu antah baa kolah, antah takajuik, antah dek a. Ha, mangkatudang larinyo, lai ambo kaja, Pak. Lah panek ambo dek mangaja. Ha, kironyo lah milah lai di istana kudo tu kini." A nan kato prajurit, "Wahai yuang, nan kini rajo berang ka angkau." "Eh, baa mangko berang ka ambo?" "Iyo, kudo angkau mamijak anak tuan raja. Mati anak rajo tu kini, nan kini rajo sadang mangamuak. Sia nan punyo kudo ko, ka dibunuah dek tuan rajo, ka dipenggal kapalonyo." Di sinan mamak jo apak-apak manggigia mangareteklah pemuda ko tadi. Baa lai, namonyo awak barusan dengan raja, Mak, samo barusan jo presidennyo. Ka lari kama, ka lari ka pai, kama ka pai, ndak dapek mailak doh, Mak. Akhirnyo, nan pemuda ko nyo sarahan untuang ka nan satu. Sabalum barangkek manemui tuan raja, ibu apak, dipasang niaik dek pemuda ko tadi. A niaik yang dipasang? Ya Allah, ya Rahman, iyolah malang nasib ambo, ya Allah. Ambo punyo kudo, kudo ambo salamo ko sangaik patuahnyo. Antah baa kolah tabik lia mangkatudang lari dalam kandang. Lari ka tangah kampuang sampai lari ka istana raja. Dipijaknyo anak rajo di kudo ambo, ya Allah, mati sakali. Nan kini rajo sangaik marah, ambo ka dihukum pancuang. Ya Allah, kini ambo akan barangkat manemui tuan raja, ya Allah. Seandainyo beko, ya Allah, Allah, ndak jadi Tuan Rajo mambunuah ambo. Nyo batalkan niatnyo untuak mamancuang kapalo ambo. Ambo baniaik, ya Allah, kalau ndak jadi ambo dibunuah dek Tuan Rajo, ambo ka maulid Nabi di rumah. Ambo baco kitab Salafal Anam, ambo baco kitab Barzanji, ambo bawo urang siak agak balimo untuak marayakan, mamperingati maulid Nabi. Ako niaik pemuda tu, Pak. Langsuang barangkek. Nan Tuan Raja lah mamatuang tagak jo pisau tajam. Asa tibo pemuda tu beko tanpa bapikia panjang, langsuang diramba kapalonyo sakali. Cuman anehnyo, Pak, ketika pemuda ko lah mulai masuak ka halaman istana, lah masuak ibu apak ka halaman istana, rajo mananti jo pisau tajam, langsuang barubah pangana Tuan Rajo sakali. Baa barubahnyo, Mak? Nan tadinyo bangih berang, Allahu Rabbi, maka dibunuah pemuda ko. Setelah dipandang dek Tuan Rajo wajah pemuda, hatinyo barubah, pangananyo barubah, malahan kasiah sayangnyo kabake pemuda ko. Labiah sayang Tuan Rajo kabake pemuda dibandiang anaknyo nan tabangkai, alun talakik bakubuan lai. Di siko lah amak-amak jo apak-apak jauah tamanuang Tuan Rajo. Baa lo lah pemuda ko, yo. Bako baubah jo ati den ah. Tadi sabalun nampak wajahnyo, iyo lah mangeritik-ngeritik. Ndak tabedo laki tibo lai, asa tibo den pancuang sakali. Nan kini manampak wajahnyo, baa ko baubah ati, sayang tatuntuang, kasiah talampau. Ibo Allahu Rabbi. Di siko ibu apak suatu pertanyaan bagi Tuan Raja. Diimbaunyo nan mudo tu, "Hoi muda! Mailah." Nan pemuda lah ngetek, wah, wah, indak lah, rajo jo pisau tajam. "Ndak bae doh. Pemuda, mailah, ambo ndak berang ka angkau doh lai." "Oh, ndak berang tu rajo ka wa?" "Ndak, mai." Mandakek pemuda ko ditanyo dek Tuan Raja. "Wahai pemuda, yo. A doa nan babaco?" "Ndak ado doh, Tuan Rajo." "A limu nan batuntuik?" "Ndak ado doh, Tuan Rajo." "Ado ko?" "Indak." "Baa ka indaknyo pulo, wahai pemuda? Sabalun ambo mancaliak wajah angkau, bangih ambo, Allahu Rabbi, ma ambo asian pisau tajam ka mamancuang kapalo angkau. Kini sayang sangaik ambo ka angkau. Kasiah tatuntuang, sayang talampau. Sayang lo ambo ka angkau lai, dibandiang anak ambo nan lah tabangkai tu ah. A doa nan babaco, a limu nan batuntuik?" "Ndak ado doh, Tuan Rajo." "Pado indak ado senek." "Ado senek?" "Ado. Ambo tadi, Tuan Rajo, sabalun barangkek kamari, ambo mamasang niaik dalam ati ambo. A niaik ambo, seandainyo Tuan Rajo ndak jadi mambunuah ambo, ya Allah, ambo ka maulid Nabi di rumah. Ambo peringati maulid di rumah ambo. Ambo angkuik urang siak agak balimo untuak mambaco kitab Sarapal Anam atau kitab Barzanji." A tu iyo maniaik tadinyo, Tuan Rajo. Tamanuanglah Tuan Raja, apak-apak jo amak-amak. Jadi renungan yang sangat luar biasa bagi Tuan Raja. Babayo juo maulid Nabi ko mah yo. Baniaik maulid pemuda ko ah, salamaiknyo daripado mati. Nan kini kato Tuan Raja, "Wahai pemuda, yo, tu kudo angkau tu ah, baoklah pulang, pulanglah lai." "Indak baa doh, Tuan Rajo, indak baa doh." "Ah, nan kini ambo batanyo, wahai pemuda, kalau angkau memang baniaik untuak maulid Nabi, apilo ka maulid di rumah?" Nan kato tu pemuda, "Kalau seandainyo Tuan Rajo ndak jadi mambunuah ambo, mungkin 15 ari ka muko, sabulan ka depan, ambo maulid Nabi di rumah ambo." Ah, nan kato Tuan Raja, "Wahai pemuda, bisuak 3 ari manjalang ari peringatan maulid di rumah angkau, babaliak kamari baliak." "Manga ambo mari lai, Tuan Rajo?" "Ambo ka basidakah jawi sikua." "Kana tu, Tuan Rajo?" "Tolong angkau dabiah untuk merayakan peringatan Maulid Nabi di rumah." Bayalah mamak jo apak-apak pemuda ko tadi ah. Alanyo salamaik daripado kamatian, mak. Dapek lo hadiah saikua jawi dek Tuan Rajo untuk merayakan peringatan Maulid di rumahnyo, mak. Atu mangkonyo di Padang Magek, Bu, di Pariaman, Maulid Nabi ko ndak di musajik sajo doh, mak. Indak di musala sajo doh, di rumah-rumah urang mamperingati Maulid Nabi. Kalau di Padang Magek mah, ambo kan di Padang Magek mangaji. Buya ambo, Buya Anwar Sutan Marajo almarhum. Ado rekaman ceramah Buya Mak dalam YouTube ambo. Di Masjid Aduha ko bana. Sabalum Buya maningga tahun bara dulu tu. Ambo simpan di YouTube ceramah Buya Mak. Jadi Buya ambo anak murid di Buya Anwar Sutan Marajo. Kaji-kaji Buya kini, Pak, kaji-kaji tuo Buya, daerah Batipuah Ateh, Batipuah Baruah, sampai ka Kayu Tanam, itu ambo yang maulang kaji tuo Buya, sado nan dapek di ambo. Jadi, mamak jo apak-apak, di Padang Magek, kalau lah tibo bulan Rabiul Awal ko, satiok rumah urang mamperingati Maulid Nabi, mambaco kitab Sarapal Anam. Di kubua-kubua urang kiramaik, Mak, para-para aulia Allah nan bakubua di nagari awak, Mak, inyo manolong kampuang halaman awak, doanyo tajam kapado Allah. Kalau ndak dek wali-wali Allah yang bakubua di nagari awak, mungkin nagari kito ko lah lului ka dalam tanah, Mak, dek ulah parangai manusia. Mangkonyo ulama yang kiramaik di nagari awak ko, awak ziarahi pakuburannyo, awak bersihkan kubuanyo, karano nyo mandoakan anak cucunyo di ateh dunia ko. Jangan awak anggapnyo mati, Mak. Orang yang mati tu jan awak anggap mati. Al-Quran, Mamak, surah Al-Baqarah. Nan kato Allah, "Bismillahirrahmanirrahim. Wa la taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat, bal ahya'u walakin la tash'urun." Apa bahaso awaknyo? Jangan anda mengira orang-orang yang terbunuh di jalan Allah, mereka itu mati. Bal ahya, tetapi mereka itu hidup. Walakin la tash'urun, kamu yang tidak mangarati. Jadi, jan awak anggap urang yang mati mamperjuangkan agama Allah, Pak. Para-para ulama, orang-orang yang kiramaik ko, ibu apak, nyo terbunuh di jalan Allah. Nyo mamperjuangkan agama Allah, Mak. Jan awak anggap nyo mati, tapi nyo hiduik nan sabananyo. Dek nyo hiduik lah, Mak, nyo doaan anak cucunyo kapado Allah. Sahinggonyo, Mak, kok ado bencana nan ka datang, Allah sagan kapado para-para wali, nyo tundalah azab ko, bahkan dicabuik oleh Allah Subhanahu wa Taala, lantaran ibu apak Allah memandang para-para wali, aulia Allah, ulama yang kiramaik yang ado di kampuang awak, Mak. Jan kito sio-siokan ulama, kubua ulama di kampuang awak tu. Tapi kalau nan kini, Pak, mau ngecek di kampuang ambo, pai ka kubua lah siriak kecek, siriak kapia nan lako sasangok dan dia. Jadi, ibu apak ka kubua tu ndak ado siriak doh, malahan dianjurkan dek Nabi. Karena gunonyo, Mak, ziarah kubur tu, mengingatkan kito ka kampuang akhirat. Awak mancaliak pandang pakuburan, tabayang di awak, Mak, kampuang akhirat baa lai suah. Mangkonyo ziarah kubur tu diperintahkan dek Nabi. Yo, Mak? Iyo, Bu. Kito baliak ka kaji baliak. Tentang fadilah maulid, Mak, kalau mambuka banyak keuntuangannyo. Pandapat sahabat nan barampek ado. Pandapat Imam Syafi'i ado. Jadi, jan ragu-ragu lo, Mak, Mak ambo jo apak ambo masalah maulid ko. Ha, ko kadang-kadang tu lah banyak awak ragu dek pituah urang kini, Mak, lah iyo lo kecek awak. Ha, jadi, ibu-ibu, apak-apak, sabalum kito mambaco sirah maulid, kito sadikit mambaco tentang fadilah maulid. Kaum muslimin dan kaum muslimat yang dirahmati Allah, untuak maambiak berkat, syafaat dan rahmat Allah malam kini, kito adalah mamperingati Maulud Nabi, yaitunyo kito baco sejarah tentang Nabi awak ko, Mak, sajak daripado Nur Muhammad akan manjadi Nabi Muhammad. Jadi, nan Muhammad jo Nabi Muhammad babeda, Mak. Bu, kalau Nabi Muhammad, ibu-ibu, apak-apak, ibunya Aminah, ayahnya Abdullah, lahirnya di kota Makkah, berpindahnya ke negeri Madinah. Yang menyusukannyo Halimatun Sa'diyah, wafatnya di Madinah, kuburnya di Madinah, di dalam Masjid Nabawi, di samping Raudah. Ini yang dinamakan Nabi Muhammad. Inyo makan, inyo minum, inyo lalok, inyo punya istri, punya anak, ado sakik, ado sanang, ada tertekan, ada rasa bahagia, ada rasa tersanjung, ada rasa yang tersakiti. Ini dinamakan Nabi Muhammad, mamak jo apak-apak. Tapi kalau nan Muhammad dipandang indak barupo, diawai indak taraso. Di ma nyo mamak nan Muhammad tu? Dalam pantun kaji urang tasawuf, bukan marabah makan padi, antah kok marabah makan buah sikaduduak. Bukan di Makkah Muhammad mati, antah kok kini sadang duduak. Nan ma nyo nan Muhammad tu, ibu apak? Di baliak tubuah nan kasa, ado tubuah nan aluih. Ayan sabitah namonyo, nyawa namonyo, Muhammad namonyo. Di baliak tubuah nan kasa ko mak, ado tubuah nan paliang baharago, yaitunyo dipandang indak barupo, diawai indak taraso. Ha, kalau dalam urang tukang salawek mak badendangan tu. Ha, kecek tukang salawek. Di hobi mak salawek. Di hobi dalam siko salawek. Salawek dulang. Ha, tu bid'ah lo tu mah. Kalau bid'ah tu mah, salawek dulang tu bid'ah tu. Malah tu Nabi dia, Nabi salawek dulang gai. Ha, ko urang kini ko. Nan ndak dibuek dek Nabi, awak buek bid'ah, narako tapek, ha, tu urang kini. Padahal ibu apak, sagalo nan kito karajoan di awak urang timur wak, Indonesia, bahkan Asia Tenggara mak, sagalo macam nan kito karajoan banyak Nabi ni ndak mangako. Mungkin 90% ibu apak-apak. Kalau kito kaji tentang bid'ah. Di salawek dulang ko, Pak. Dilaguan dek tukang salawek tentang nan Muhammad atau Nur Muhammad, mak. Iyo, Bu? Wahai sahabat, tolal sudaro. Apa? Suaro lah paro, mak. Baa nan kato tukang salawat, tentang mangaji Nur Muhammad atau Muhammad. Wahai sahabat, tolal sudaro, oh adiak dan kakak, ayahlah jo bundo, pandanglah buah di dalam bijo, oh, kanalah diri siapo nan punyo, di mano bana asal usulnyo, oh, di mano pulo tampuah tangkainyo. Kato Mak Rusi, alun ma kito, samaso lai alun babagai rupo, alun lai ado samalah samato, oh, limbago Adam, alun lah batompo, balun baribu, balun lah babapo, oh, balun basarugo, lah balun banarako. Oh, Nur Muhammad, di dalam ilmunyo, di situlah bijo mulo kambangnyo. Oh, bijo nan satu, dari situ asalnyo. Jikok dipandang, indahlah barupo. Oh, jikok diawai, indahlah taraso. Ako yang dikatokan Nur Muhammad atau Muhammad, mak. Satiok awak punyo Muhammad. Cuman kadang-kadang kito tak marasakan, mak, baa nan Muhammad dalam diri awak. Bahkan labiah daripado itu lai, mamak jo apak-apak, Allah tu kito tak marasakan dalam diri awak doh. Padahal, mamak, urang malalo gilo babiduak, urang sumani gilo basampan. Lah gilo sagalo mukhaluak, Tuhan di diri nan batanyoan. Akolah, mamak jo apak-apak, Allah dalam diri awak, tapi kito ndak pernah marasakan Allah tu dalam diri awak doh. Samo ibaraiknyo, mamak jo apak-apak, carito. Ikan hiu jo karang pernah badialog pado suatu ari, mak. Oh, mak. Ikan hiu badialog jo karang. Nan kato ikan hiu batanyo bakeh karang, "Wahai karang," iyo ikan hiu, "ambo nak ka batanyo, silahkan. Nan ambo tanyoan wae karang, dima aia tu kini? Dima lataknyo aia tu wae karang? Ndak tantu di ambo doh. Jadi amak-amak, ikan hiu batanyo bakeh karang, dima aia tu kini? Nan kato karang, "Wahai ikan hiu, iyo. Angkau pengen tahu di mana air? Iyo. Kalau angkau pengen tahu di mana air, kalualah dari dalam lautan ko, wahai ikan hiu." Mangkonyo ikan hiu ko pengen tahu, Mak, nyo kalua dari lauik, Mak. Lah tibo di daratan, nyo tanyo baliak ka karang, "Wahai karang, ma nyo aia?" Nan kato karang, "Wahai ikan hiu, mahadoklah angkau ka lauik nan laweh tu, ah." Setelah ikan hiu ko madok mamak ka lauik, nan kato karang, "Wahai ikan hiu, tu nan aia nan nampak di angkau tu, ah." Jadi itu nan aia tu, iyo. Padahal ikan hiu baliak dalam aia, Mak, inyo batanyo bakeh karang, dima lataknyo aia. Akolah mamak jo apak-apak, takah tu lo lah nan saka kajiannyo. Allah dalam diri awak, Mak. Kadang-kadang awak cari lo Allah tu ka mano-mano. Malahan kito tak marasakan Allah tu dalam diri awak doh. Kok dapek pintak jo pinto, Mak, kito marasakan Allah dalam diri awak. Sabab nan Allah tu bamanuangnyo indak di langik nan katujuah doh. Indak di puncak Gunuang Marapi, indak dalam Ka'bah Allah bamanuangnyo. Seandainyo di langik nan katujuah Allah bamanuang, Mak, di puncak Gunuang Marapi berdiamnyo, dalam Ka'bah bersemedinyo, Mak, mintak tolong kito di nagari paninggahan ko, ndak talakik Allah manolong awak doh. Jauah Allah tu, mamak jo apak-apak. Di ma Allah tu? Al-Quran yang mangatakan, "Wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid." Dan kami, kato Allah, labiah dakek kabake manusia dari urek lihia manusia itu sandiri. Urek lihia, Mak, lah dalam lihia lataknyo. Nan Allah dakek lo pado tu dari kito lai, Mak. Mangkonyo walaupun takah tu Allah dalam diri awak, kito kadang-kadang tidak merasakan Allah dalam diri awak doh. Mangkonyo, Mak, jaga Allah dalam dirimu, pelihara Allah dalam dirimu. Bagaimana caranya menjaga Allah dalam diri, mampalihara Allah dalam diri, Mak? Ayo cari kajinyo. Yo, Mak. Kalau urang Andia, Mak, awak dikeceknyo dalang. Kalau urang Andia, awak dikeceknyo dalang. Baa mangko dalang? Awak lo nan ka manjago tu nan lah, awak lo ka mamaliharo tu nan lah. Berarti hebat awak pado Allah. Itu nan kecek urang Andia, disangkonyo awak dalang. Tapi kalau orang yang arif bijaksana, Mak, siko lah inyo marasakan ibu apak, ibaraik santan, santan nan pakek lah basuo dinyo, amak-amak jo apak-apak. Kito baliak ka kaji, yaitunyo tentang Maulid Nabi atau Maulud Nabi. Kalau kami di Pariaman, Pak, Bu, Maulid ko badikia. Siko, Pak. Iyo ado nan badikia? Ndak. Oi. Tapi manaku yo, Mak. Sanjo deh manaku-aku, eh. Itulah urang awak ko, Pak. Kalau mandanga ceramah, satangah jam, kuo tibo, takantuak datang. Tapi kalau manonton oge nak, laki pukul 3 parak siang, tangango, putiah cik mato. Iyo, Bu? Iyo, Bu? Lah, kito baco tentang perjalanan Nur Muhammad akan menjadi Muhammad sama dengan peringatan Maulud atau Maulid Nabi, yaitunyo dalam kitab Sarafal Anam, rawi nan kaduo. Rawi tu kan duo. Kalau di Pariaman, Mak, urang siak mulai duduak ka ateh kasua, ka badikia, Mak, jam 11 malam. Bilo urang siak lapeh, Mak, dari masjid atau di musala, bisuak jam 2 siang. Di Maulid Nabi di Pariaman tu lamo, Pak, sahari samalam. Di awak siko, ya, mungkin agak 2 jam je nak. Di Padang Bagik takah tu lo. Padang Bagik 2 jam paliang lamonyo, Mak. Tamaik sadonyo, matan dikia, rawi, tu tamaik dibaco sadonyo. 2 jam cuman. Kalau di Pariaman tu, Mak, dari pukul 11 malam sampai bisuak jam 2, Mak. Baru tamaik matan dikia, jo rawi-rawi langkok sagalo macam isinyo, Mak, dibacolah dalam peringatan Maulid Nabi. Ako mau baco kini ko, Mak. Kalau badikia tu jam 2 baco rawi ko, Mak. Jam 2 jamnyo, jam 2 malam. Kini ko awak dek nak badikia, Mak, jam 9.30 dibaco nak, dek nak. Yo, Mak. Yo, Bu, yo, Pak. Apo bunyinyo? Bismillahirrahmanirrahim. Ruwiya anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, "Kuntu nura baina yadayhi ta'ala qabla an yakhluqa Adam bi alfi am." Apo baso awak tu, Mak? Ado kito yang tahu? Ndak. Baso awaknyo, telah meriwayatkan Nabi Muhammad bahwa sesungguhnya Nabi Muhammad itu berkata, apa kata beliau? "Kuntu nura," adalah aku, nan kato Nabi Muhammad, nur semata-mata 2000 tahun sebelum Nabi Adam diciptakan. Jadi, nan Nabi Muhammad ko, Pak, 2000 tahun Nabi Adam ka dibuek, Mak, beliau lah ado labiah dahulu. Mangkonyo Nabi Muhammad ko al-awalu wal akhiru. Yang pertama adalah Nabi Muhammad, yang terakhir adalah Nabi Muhammad. Baa mangko nan partamo? Beliau, Mak, makhluk pertama yang Allah ciptakan adalah Nur Muhammad. Alun ado satu pun yang Allah buek, Mamak jo Apak-apak, yang Allah berdiri dengan sendirinya, qiyamuhu binafsihi, Allah berdiri dengan sendirinyo. Ndak ado tukang buek tu nan lain doh. Yang wajibul wujud, alun ado makhluk yang Allah ciptakan. Maka maso itulah, Mamak jo Apak-apak, Allah berkata-kata dalam sendiri. Bakato sorang Allah ko, Mak. Mangecek-ngecek sorang lah Allah ko dalam kesendiriannyo. Ah, nan kato Allah dalam kesendiriannyo, "Kuntu kunzan mukhfiya, fa ahbabtu li an a'rafa, fa khalaqtul makhluqa li an a'rafani." Ah, baso awaknyo nan kato Allah, dalam kesendiriannyo Allah, adalah aku, nan kato Allah, perbendaharaan yang tersembunyi. Aku paling suka diingat, maka aku ciptakan makhluk gunanya untuk mengingat aku. Ah, mangko di siko lah, Mak, Allah pengen mambuek mukhaluak, supayo ndak ado ka maingek Allah patang pagi, siang jo malam. Mangko sialah makhluk pertama yang Allah ciptakan, yaitunyo berdompak sifat jamal dan sifat jalal. Sarato mangato Allah akan kalimah kun, kun adalah angkau, fayakun, mangko adolah iyo pekerjaan, bageser kudarat dan iradat amak-amak jo apak-apak, putuih ilimu baibaraik putuih kaji banasaka. Guru maaja kabake awak, Mak, kudarat jo iradaik nan bageser, Mak, balago-lago mah dek ko. Ambo tabayang jo lah ambo, Mak, kalau mambaco kaji ko takana buya dek ambo ko. Di buya kalau manjualan kajinyo, Mak, kaji tanazul. Ha, tanazul tarukak kan sapaket kaji tu. Kalau tanazul dari Allah turun, Mamak jo Apak-apak, sampai ka alam. Kalau nan tarukak, Mak, dari alam naiak ka ateh, Mak, mangkonyo tanazul jo tarukak kaji sapaket. Jadi, Mamak jo Apak-apak, kalau kito nak mangaji jo buya saisuak, kito lah marasokan sabananyo kaji nan bantuak iko mah. Sabab buya awak kajiannyo, Mamak, memang piuah ka dalam tiok sabanta, yaitunyo mancari Allah dengan Allah, mancari Allah dengan Allah. Mangko basuolah Allah tu dek awak. Ah, takana dek ambo buya, Mak, di kampuang ambo mangaji, diambiaknyo batu tu buya duo buah, ditatakah ikuannyo. Barapi-rapi, Pak. Nan kato buya manyuruahkan kaji, Mamak, nan kudaraik indak sumbiang, nan iradaik indak usak. Tapi nyo mangasilkan sabuah cahaya katiko nyo badompak balago-lago. Dan cahayo itulah yang dikatakan Nur Allah atau Nur Muhammad asa sakalian alam. Di baa? Nur Allah, Nur Muhammad, tarabiknyo daripado sifat Allah yang duo, yaitunyo kudrat dan iradat, Mamak jo Apak-apak. Akolah makhluk pertama yang Allah ciptakan. Ako manyo al-awalu, Mak, yang pertama. Wal akhiru, yang terakhir. Wa khataman nabiyyin, bahwa sesungguhnya Nabi Muhammad itu adalah nabi penutup. Inyo terakhir sekian banyak nabi dan rasul yang taluncua ka dunia ko adalah Nabi Muhammad paling terakhir, Mak. Mangkonyo nan terakhir inyo, nan patamo inyo lah. Iyo, Bu? Iyo, Mak? Lai ngarati awak tu? Ndak? Lai ngarati, Bu? Nyo ganjia lo, Mak, Pak. Bara bana karancaknyo bunyi rabab, dek pakak urang mandanga nyo malengah sajo. Kan kari sindiran basanyo tu, Pak. Apo mukasuik tu? Bara bana kasantiangnyo bunyi rabab Hasan Basri tukang rababnyo. Tapi dek pakak urang mandanganyo malengah sajo, Pak. Pak, tu bunyi, Pak. Karina kaji ka masjid mah, pakai lah. Apo mukasuiknyo tu, Mak? Kalau kito ndak pernah memahami dan mamukak manyingko-nyingkoan kaji yang samacam iko, kito tidak akan pernah tahu jo kaji nan bantuak iko doh. Ngangak-ngangak jo hanyo, alah kecek nak mangarati den deh. Cak den lalok lai kecek. Tu lah. Tu lah, Mak. Tapi kalau lah pernah awak manyingko-nyingkoan, Mak, jo guru-guru awak, manyangkuiknyo, Mak, ako iyo ko. Ako nan nyo kajian nan sabananyo. Ibu-ibu, bapak-bapak, urang kini kan takuik lo mangaji nan bantuak iko, Pak. Kaji itu ka didanga, oh, tagak ambuik inyo. Dipaturuik manuntuik gilo awak beko. Gilo kecek, eh. Padohal mamak jo apak-apak, ndak ado urang nan gilo dek mancari Tuhan doh. Dek mancari Allah mako ka gilo, Mak, ndak masuak akal doh. Cuman kadang-kadang, ado lo urang nan gilo, Mak, dek sabab ulah mangaji. Ado jo. Tu a namonyo, Mak, ibarat pisau, Mak, pisau di pinggang nan maantak paruik. Ilmu kito sandiri yang mamakan awak. Aduh, awak lah mangaji mancari Tuhan, nan sumbayang tingga juo, ota gadang juo. Ota maruok juo, Mak, mamandang urang sabalah mato. Ako iyo mo gilo ni ko, Mak. Kan urang dak kato, mantang-mantang lah manuntuik kaji tarikaik. Ha, urang ko dah gareme je nyo. Urang ko nak tantu diam yang sambah pacuma yang sumbayang. Ako lah untuak panggaan kaji ko mamak jo apak-apak. Nan kaji tasawuf ko bukan untuak ka dibanggaan. Tapi kito marasakan Allah tu, Mak, iyo dalam diri awak Allah tu lataknyo. Ako gunonyo kito mangajinyo, bukan untuak kabanggaan gunonyo. Ado lo urang kadang-kadang mangaji tasawuf ko, Pak, mangaji tarikaik ko untuak kabanggaan inyo. Kalau nun tantu nan sabana, yo pacuma yang sumbayang. Ako di kawa lah. Alah iyo lo kecek awak, Mak. Jadi itulah, ibu-ibu, kito baliak-baliak, kito pacapek di jalan kaset. Jadi ibu-ibu, apak-apak, Nur Muhammad di hadapan Allah 2000 tahun sebelum Nabi Adam diciptakan. Ambo putuih pontong carito, Mak, di alam arwah. Nur Muhammad ko ibu apak dikelilingi oleh sagalo arwah. Dan Nur Muhammad ibu apak, sagalo tetesan Nur Muhammad manjadi sagalo alam. Ambo putuih kaji tu. Pacapek dalam kaset. Sampai bilangan 2000 tahun, Pak, Bu, setelah itu. Baru Allah berkata dalam Al-Quran. A nan kato Allah, Bismillahirrahmanirrahim. Qala inni ja'ilun fil ardi khalifah. Baso awaknyo nan kato Allah, bahwa sesungguhnya Aku akan menjadikan khalifah di permukaan bumi. Kepada siapa Allah berkata, Mak? Kepada seluruh para malaikat. Langsung dijawab oleh malaikat, Bismillahirrahmanirrahim. Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima. Baso awaknyo nan kato malaikat, Ya Allah, ya Tuhan, kana guno dibuek khalifah di permukaan bumi, bisuak manusia ko apobilo berkembang biak, akan terjadi pertumpahan darah, akan bacakak patang pagi, siang jo malam, main tinju, main tarajang, main kapak, main ladiang, terjadi pembunuhan di mana-mana apobilo manusia bakambang biak. Di lah diprediksi di malaikat sisuak, Pak. Manusia ko kalau nyo bakambang, nyo bacakak tiok sabanta. Caliaklah kini. Dek gara-gara rumpuik salai mak tanah sabingka, bacakak urang kini. Dek ulah aia sawah dikencoan tetangga mak, bakurasai main tinju, main tangan. Banyak urang bacakak karano di dunia, mamak jo apak-apak. Akolah malaikat yang memprediksi. Allah langsung jawab, a nan kato Allah, "Bismillahirrahmanirrahim. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun." Wahai malaikat, wak den labiah mengetahui apo yang tidak kalian ketahui. Ha, baru antok malaikat. Dek karano malaikat lah antok, mak, baru dibueklah karangko tubuah Nabi Adam. A namonyo, mak? Adam batampo namonyo. Pandapat mangatakan, ado karangko patuang Nabi Adam ko dibuek oleh Allah dari lapisan bumi nan tujuah lapis. Ado yang mangatokan tantang Ka'bah kini, mak, pusat bumi namonyo. Diambiak tanah tu, mak, diancur dengan air, dilebur, mangko diciptakanlah karangko tubuah Nabi Adam. Ditagakan di tonggak macu dalam sarugo, mamak jo apak-apak, salamo 40.000 taun lamonyo. Ah, kamudian baru diambiak roh, diambiak Nur Muhammad, ibu apak, ditiupkan ka dalam batang tubuah karangko Nabi Adam. Mangko tauplah roh Nur Muhammad, ibu apak, di kapalo karangko tubuah Nabi Adam ko, 40.000 taun lo lamonyo. Kamudian turun ka bawah, tibo di mato Nabi Adam mancaliak. Tibo di iduang basin, ha, sin. Turun ka bawah, tibo di lidah, kalua ucapan alhamdulillah. Akhirnyo, mak, nyawo ataupun roh turun kasadonyo ka organ tubuah Nabi Adam, maliputi batang tubuah, mak. Tubuah nan batin itu maliputi akan tubuah nan kasa. Indak bainggo, indak basisi, guntiangnyo seperti tubuah nan kasa iko juo, tetapi warnonyo putiah jaraniah, sangaik jaraniah, elang gumelang, sangaik gumelang. Ah, mangkonyo ibu apak, nan nyawo jo tubuah ko, mak, tubuah kasa jo tubuah aluih, yang karajia jo yang sabita, samo gadang, mak, sagadang tungkui, sagadang isi. Ah, mulailah Nabi Adam ko iduik dalam sarugo. Alah pakai angok mah. Nur Muhammad lalu, lah dulu dalamnyo, mak. Ah, nan kato Allah, wakil Nabi Adam, "Wahai Adam, sarugo nan lapan pangkek bakato waang baduo jo bini ang. Ang pakai sapuih ati, nikmat aneka ragam warna, silakan nikmati. Namun, wahai Adam dan Hawa, la taqraba hadhihi syajarah, jangan cuba-cuba mendekati batang kayu yang bernama khuldi. Mandakok sajo tabuliah kok kunun sampai mamakannyo, tapi dek lamak rayuan tukang gaduah ketek batuka jo nan gadang, dek lamak rayuan setan yang durjana, Siti Hawa talaga jo pantangan, mak, Nabi Adam tabao enduang. Akhirnyo baa lai, lului pakaian sapatagak, salai banang usah dibao, diusia tagak Adam dan Hawa, mak, di dalam sarugo, mangko tacampaklah Adam jo Hawa ka ateh dunia. Nan sorang talantiang ka nagara India, Nabi Adam namonyo. Nan Siti Hawa tacampak ka Jeddah, mak. 300 taun lamonyo manangih maratap Nabi Adam di sabuah bukik. Akhirnyo, mak, lah 300 taun lamonyo, Allah tarimo tobat Nabi Adam. Kemudian ibu apak Nabi Adam mancari kekasihnyo, istrinyo Siti Hawa. Allah pertemukanlah Adam dan Hawa di sebuah bukit yang bernama Bukit Jabal Rahmah, aratinyo Bukit Kasih Sayang, di Makkah lataknyo. Ah, mulailah Nabi Adam ibu apak manjalani bahtera kahidupan rumah tanggo. 700 taun lamonyo, mamak, nan Siti Hawa manganduang anak kamba taruih. Satiok manganduang dalam paruik anak duo, laki-laki padusi, laki-laki padusi. Siti Hawa satiok malahirkan duo anak yang dilahirkan, jantan ciek, tino ciek, laki-laki ciek, padusi ciek. Ah, ko lah duo taruih jo, mak, tapi kambannyo ndak kamba apo doh, laki-laki padusi. Bara umuanyo Nabi Adam, mak? 1000 taun. Dek karano lah cukuik bilangan, aja sampai bilangan sudah, gantang panuah cupak balanjuang, arwah berpulang ka rahmatullah. Baganjua suruik ka pangkalan, pulang ka asa dahulunyo, suruik ka tanah nan sabingkah. Nan punyo datang manyapuik, mananam datang mancabuik. Mangko maninggalah Nabi Adam, umuanyo 1000 tahun, mamak jo apak-apak. Dek karano Nabi Adam ko lah maninggal dunia, yang Nur Muhammad ibu apak bapindah lo nyo baliak, turun nyo ka bawah. Ako nan Nur Muhammad kaji gitu, Pak. Ibu? Iyo, Mak. Jadi, nan Nur Muhammad, Nabi Adam mati, nyo pindah. Nabi tu mangecekan, Mak. Agak je Nabi dalam kitab Sarfah Anam. Bismillahirrahmanirrahim. Walam yazal yunaqiluni minal aslabi tahira ilal arhami zakiyatil fakhirah. Baso awaknyo, Mak, Nabi yang mangecekan, ambo sanantiaso bapindah-pindah dari nan suci ka nan barasiah, dari nan barasiah ka nan suci, dari nabi ka nabi, rasul ka rasul, nabi ka nabi, rasul ka rasul. Bara banyaknyo nabi dan rasul, 124.000 urang banyaknyo, Pak. Jadi, ibu bapak-bapak, Nur Muhammad ko selalu berpindah-pindah dari nabi ka nabi, nabi ka nabi, rasul ka rasul, nabi ka nabi, rasul ka rasul. Terakhir Nur Muhammad itu, Pak, berpindah kepada seorang pemuda di negeri Makkah. Nabi bukan, rasul pun tidak, hanya manusia biasa yang bernama Abdullah bin Abdul Muttalib. Cuman ambo caliak dalam kitab, Abdullah, sabalun Nur Muhammad yang akan manjadi Nabi Muhammad ko, yang masuak ka tubuahnyo, Mak, sabalun masuak Nur Muhammad ka tubuahnyo, inyo bamimpi labiah dahulu. A mimpinyo, Pak? Di keheningan malam, sakiro pukua 3 parasiang ukuran jam kini, sadang lamak lalok Abdullah, Mak, tibo mimpi kaliau. A mimpinyo, rasonyo amak-amak jo apak-apak dunia ko terbelah dua. Kapiang dunia ko. Di belahan dunia ko kalua cahayo ndak tangguang tarangnyo doh, amak-amak jo apak-apak. Mambubuang cahayo ko ka udaro. Tibo di udaro, Mak, pacah. Nyo sinarilah alam semesta ko dek cahayo tu tadi. Sajak matoari tabik sampai matoari tabanam, utara lapeh ka selatan. Kemudian cahayo tu, Mak, mambulek sagadang talua. Turunlah cahayo tu ka permukaan bumi. Masuak ka nagari Makkah, masuak ka rumah Abdullah, kemudian masuak ka tubuah Abdullah nan sadang lamak lalok. Tak, kajuik Abdullah. Kalua paluah dingin, Pak, bisuak pagi dilaporkan ka ayahandanyo. "Ayah." "Iyo, Abdullah." "Malam ambo bamimpi." "A mimpi angkau, wahai Abdullah?" "Rasonyo dunia ko terbelah dua. Di belahan dunia kalua cahayo yang tangguang tarangnyo, Ayah. Nyo pacah tibo di ateh, nyo sinari saluruah alam. Kemudian mambulek sagadang talua, turun ka bawah, masuak ka nagari Makkah, masuak ka rumah awak, dan masuak ka dalam tubuah ambo, Yah. A makna mimpi ambo tu, Yah?" Nan kato Abdul Muttalib, "Wahai Abdullah, ndeh, mujua bana untuang ayuang. Suatu kemuliaan yang terjadi pada dirimu, nak, hebat tu mah. Kemuliaan tu mah." Sajak bamimpi Abdullah ko, Pak, Nur Muhammad masuak ka tubuahnyo, nan Abdullah ko sangaik gagahnyo, sangaik gantengnyo. Sahinggonyo lai ado juo urang padusi di nagari Makkah lai, Pak, naksir jatuah ati ka Abdullah. Sajak di kanak-kanak sampai ka urang gaek, Mak, jatuh cinta. Bayangkanlah, anak-anak, Mak, umua 7 tahun, ndak lalok mamikian Abdullah doh. Urang marando jan disabuik lai, Mak. Remaja, urang tuo-tuo, sahinggonyo satiok ari badatangan urang padusi ka rumah Abdullah, mananyokan Abdullah ka junjuangan. Namun, amak-amak jo apak-apak, Abdullah ko ndak namuah untuak ka babini doh. Sia jo nan tibo ditulak. Ditanyo dek ayahnyo, "Wahai Abdullah." "Iyo, Yah." "Ndak ado pangana nak barumah tanggo bagai?" "Indak, Yah." "Sabanyak tu urang padusi nan kamari, ha, tu ari datang mananyo angkau. Ndak ado pangana nak bini gai?" "Ndak." Patang nampak dek ayah surang padusi angek ancak. Rambuik panjang tagerai, kulik putiah barasiah, iduang mancuang bak dasun tungga, pipi pauah di layang, daguak labah tagantuang, bibia asam sauleh, mato linduak bagaikan kumbang bataduah, lenggok ibaraik itiak jawo pulang sanjo. Ndak tuju di ang dah? Ndak, Yah. Ndak tuju, yo. Akia lai, Mak. Nan kato Abdul Muttalib, "Wahai Abdullah, iyo. Memang betul anda tidak mau berumah tangga?" "Indak." "Sabana indak?" "Indak." "Kalau memang pangana alun ado barumah tanggo lai, Abdullah, ancak angkau marantau. Sabab kalau di rumah jo angkau, wahai Abdullah, urang padusi kamari tiok ari. Kadang lah malu ayah ang nak, buruak cando dicaliak masarakaik. Bakapusu urang padusi tu ari kamari ka rumah awak, mananyo waang. Tapi waang ndak amuah babini dah. Nan kini, kok iyo alun ado pangana untuak barumah tanggo lah, tinggaan kampuang awak, pailah marantau, supayo urang padusi ndak datang ka rumah awak lai." Nan kato Abdullah, "Kok iyo itu kandak ati ayah jadi malah. Daripado ambo ka barumah tanggo, bialah ambo marantau ka tanah jauah. Karakatau madang di ulu, babungo babuah balun, marantau bujang dahulu di kampuang paguno balun. Ganti malateh-lateh hutan, mamukak taruko baru, mambangun sawah jo ladang. Di ragang padang paimbauan, batambah laweh kampuang halaman. Di tangkok balam nan lia, nan jinak indak ka kama." Mangkonyo Abdullah, Mak, nyo tinggaan kampuang, tinggalah tapian, tinggalah halaman, tinggalah mande sarato ayah. Diambiak baka, Abdullah pai marantau, mamak jo apak-apak. Dalam parjalanan pai marantau, nah, ko dipacapek-capek jan kaset, Pak. Jalanan marantau Abdullah ko tadi, Pak, Bu. Pada suatu hari, Abdullah ko baranti di suatu tampek. Malempang payah di auih minum, bismillahirrahmanirrahim. Lah sudah Abdullah ko minum, malengah Abdullah ko arah ka kida, Mak. Lengah salengah tu, nampak dek Abdullah seorang wanita cantik jelita. Tasirok darah Abdullah mamandangi. Sau. Tamanuang Abdullah, Pak. Sia lah payah ko, ko. Lah sabanyak ko urang padusi nan nampak di den, tiok ari datang ka rumah, ndak ado nan tasirok darah mancaliak. Nan kini pandang sakali je batasirok darah di dado. Antah urang padusi kabatulan, gai. Abdullah, ndak nyo ambiak asi na doh mamak jo apak-apak, nyo lanjutkan parjalanan pai marantau. Sakiro 30 langkah maninggalkan lokasi tampek istirahat, adolah suaro mamanggil-manggil, maimbau Abdullah tu. "Abdullah! Abdullah bin Abdul Muttalib! Tunggu sabanta! Baranti!" Suaro lantang dicaliak, ujuik tak ado. "Hoi, Dullah! Tunggu! Tampek angkau baranti tadi, angkau minum malengah arah ka kida, nampak di angkau seorang wanita cantik. Wahai Abdullah, wanita itu adalah calon istrimu. Wanita itu adalah calon sahabatmu, mitramu, calon istrimu, wahai Abdullah. Nama wanita itu adalah Siti Aminah." Ruponyo, Pak, nan tacaliak tadi Aminah kiro e. Ha. Baa lo ka indak tasirok darah, punyo awak nan tacaliak mah. Kiro baa lai. Tujuan pai marantau, Mak, dek mancaliak wanita tadi darah tasirok dalam dado. Ado suaro yang mangecekan, "Wahai Abdullah, itulah calon istrimu." Akhirnyo babaliak awa panabangan, Mak, Abdullah pulang baliak ka rumah. Amin ni muarai. Tibo di rumah, eran ayah e. "Hoi, Dullah! Baa mangko pulang ang, tapi ang ka marantau?" "Ah, itulah, Ayahanda. Salamo ko ayah lah risau mamikian ambo, ambo ndak namuah babini. Satiok urang padusi nan datang ambo tulak. Nan kini, wahai Ayahanda, ambo yo ka mininyo." "Heh, iyo ka mini ang, iyo. Sia urang padusi nan katuju, wahai Abdullah?" "Wahai Ayahanda, pandang jauah di layangan, pandang dakek di tukian. Mangko tatumbuahlah pandangan ambo, bungo satangkai di halaman, harum sumarak ka dalam kampuang, yang bernama Siti Aminah. Kok iyo ayah pengen baminantu, tanyolah Aminah tu ka ayah, eh. Oh, Aminah nan katuju dek angkau, Dullah. Ruponyo Aminah ko ndak pernah lo datang ka rumah Dullah salamo ko doh. Urang lah silih berganti datang ka rumah Dullah, nyo cacak nan tahu je nyo. Tapi namonyo rasaki, Mak, jodoh di tangan Allah, malahan inyo nan dipiliah dek Abdullah. Capek jan carito. Pailah Abdullah menemui ayanda Siti Aminah. Abdul Wahab namo ayah, eh. Nan kato Abdul Muttalib, setelah tibo di rumah Abdul Wahab, "Wahai Abdul Wahab, kinari bukan kinari sajo, kinari anak rang Padang. Kamari bukan kamari sajo, gadang mukasuik nan dijalang. Angkau punyo anak padusi, ambo punyo anak laki-laki. Kok baitu baa, kito patunangkanlah anak kito." Nan kato Abdul Wahab, pucuak dicinto ulan tibo, sumua digali aia datang. Di angkau taniaik, di ambo tacinto. Lah lamo sabananyo taniaik di ambo. Anak ambo, Siti Aminah, ibaraik siriah lah patuik naiak junjuangan. Ndak baa doh, kito pertunangkanlah anak kito. Mangko terjadilah, Pak, pertunangan antara Abdullah dengan Siti Aminah. Tunang ndak lamo-lamo doh, Mak. Kok lamo-lamo masuak angin. Sia calon nan gapiak? Si anu tu. Ha, nak kanai. Ha, 2 hari tu. Ha, nan ka dapek di paja tu. Lah patah ati. Kini lah, nah, di. Capek jalan carito, sudah batunangan, tantu nikah lai. Iyo ndak? Ha, wakatu nikah Abdullah jo Siti Aminah, Pak Bu, nagari Makkah dapek petaka yang luar biasa. Apo petakanyo? Urang padusi mati madadak, Mak, 200 urang banyak. Wakatu hari pernikahan Abdullah jo Aminah ko hari Kamih harinyo, Mak. Sabab Abdullah nikah jo Aminah tu hari Kamis. Nabi Muhammad nyo peringati laki mati, Mak, dengan berpuasa. Nabi Muhammad Senin Kamis ndak pernah ditinggalnyo puaso doh. Sanayan memperingati maulidnyo. Hari Kamih memperingati pernikahan ayah dan ibunyo. Asa laki maninggal dunia, puaso Kamih Senin tu ndak pernah ditinggal Nabi doh, Mak. Di Nabi Muhammad tu lain maulid Nabi, Pak, tapi buah puaso maulid, eh. Awak kalau maulid Nabi, ko mode ko, bawa makanan, bawa buya, ado sadulang, takatuak maulid Nabi. Kalau Nabi Muhammad memperingati maulidnyo dengan melaksanakan puasa setiap hari Senin. Kali maulid Nabi tu. Ya tak? Urang perempuan mati mendadak, Mak, 200 orang. Ado jo nan maambiak jalan pintas. Ado jo ibaraik karako tumbuah di batu, iduik sagan mati tanamuah. Ado juo, Mak, pado iduik bakalang mato, bialah mati bakalang tanah. Daripado mancaliak uda Dullah bajalan jo Aminah, paik ati den, diambiak tali dikabek lihia. Ado juo amak-amak jo apak-apak saba. Ado juo ibu apak maratok marauang-rauang. Sia tu? Wakatu Abdullah nikah jo Aminah, Mak, maluluang-luluang, manangkuang-nangkuang dado mereka. Uda Dullah, oi. Uda Dullah, oi. Sia tu, Mak, di kalangan kanak-kanak yang meratap manangkuang-nangkuang dado ketika Abdullah nikah dengan Siti Aminah, yaitunyo Siti Khadijah. Ha, di Khadijah, Mak, umur 7 tahun baru kanai ati ka Abdullah. Bayangkan, Mak. Ko nan carito maulid, Mak. Malang urang indak namo maulid Nabi. Di maulid Nabi, carito mereka buka nyo, Mak. Ceramah lagi, malu doh. Paling beriman, sumbayang, takwa. Tapi kalau maulid Nabi, dikupas habis cerita tentang ko, Mak. Sampai kandungan Aminah beko dikupak je kajinyo dek, Mak. Tu mangko ndak sanang waktu 3 jam ni doh. 4 jam ceramah, Mak, ndak tuntas doh. Apo ni, Mak, dia? Ado pinggang dia manyunjuik. Lamo ceramah dia. Bilo lah ka sudah eko. Bilo lah ka sudah eko, kecek. Wah, kata mamak. Kok taso panek kini ni, susah kono usah. Dekat tu aja. Trauma urang kalau nyambung ngaji, Pak. Ilmu maulid Nabi, tapi kok ceramah biaso, ka sajam satangah tu biaso. Iyo, Bu? Iyo, Mak? Iyo. Lanjuik saketek lai. Indak nak sampai tuntas beko sahinggo lahia je Nabi ko lah, Mak. Mantiak lai. Iyo, Mak? Iyo, Bu? Jadi, ibu bapak-bapak, sia tu nan manangkuang-nangkuang dado Khadijah? A nan kato Khadijah ko, manangkuang-nangkuang dado, maruang marato-rato. Dia kau Khadijah, nan kato ayah, eh. Dia ayah nda, udah dulah lah nikah. Nikah tu ka manga lo tu, Nyek? Awak kanai ati lo ka inyo. Abang ngenek baru. Nan ngenek ko ya, bisa lo gadang ko, Mak. Oh, ayah, oi. Mambana ambo sabalik jo kapalo. Tolong anta awak ka rumah Uda Dullah kini. Manga kau kin? Awak pengen manyampaian isi ati awak. Walaupun Uda Dullah ndak jodoh jo awak, urang lain jodohnyo. Namun hati awak salamo ko ka inyo, awak sampaikan ka inyo kini. Mamana awak, ayah, anta awak ka rumah Uda Dullah. Di ayah Aminah ko, Khadijah ko, ibo lo mancaliak anak gadih maratok marawang-rawang bantahan. Tibo rumah Uda Dullah, nan kato Khadijah, Mak, "Eh, Uda Dullah, malang nasib awak. Salamo ko awak lah mangan-angan, siang manjadi angan-angan, ko malam manjadi buah mimpi. Awak jatuah ati ka Uda, awak cinto ka Uda. Awak pengen Uda ka ganti suami awak, namun jodoh di tangan Tuhan, Uni Aminah nan mandapek. Oh, Uda Dullah, kok nak dapek Uda dek ambo indak, malah anak Uda ka ambo nanti juo." Mangkonyo, Mak, di Minangkabau kadang-kadang, kok ndak dapek musim batanam, musim manyabik jadi juo. Kok ndak dapek katiko bujang, baranak ampek ka jadi juo. Kok ndak dapek lantaknyo, lantiaknyo. Kok ndak dapek kakaknyo, adiaknyo. Lai rumpun nan juo. Ako lah mamak nan kato Khadijah, kok ndak dapek Uda Dullah dek ambo indak, malah anak Uda ka ambo nanti juo. Mangkonyo, Mak, Nabi Muhammad nikah jo Khadijah ko. Khadijah baumua 40 tahun, Nabi Muhammad baumua 25 tahun. Sajak di ayahnyo mangan nikah, Mak, tapi Aminah jodohnyo jo Abdullah. Ako mah anak nan dapek di Khadijah lai. Tu mah Nabi Muhammad, Mak. Yo, Bu? Ka lamak cito tu, Mak, Mak, ni. Malu lah ka muka cito ko, Pak, macam mana di alang ari ko. Aduh, kira. Maulid Nabi ko lah carito, eh. Kita lanjutkan terus. Setelah nikahnya Aminah dengan Abdullah, Nur Muhammad ibu apak berpindah lah baliak. Yaitunyo Abdullah meninggal dunia. 18 ari kandungan Aminah, nan Abdullah ibu apak lah berpulang ka rahmatullah. Dima matinyo? Di rantau urang. Sebab Abdullah ko sudah banikah jo Aminah, minta izin ka bini. "Aminah, iyo dah. Di kampuang ndak ado nampak dek Uda usaho doh. Kini Uda lah manjadi kapalo rumah tanggo, baban barek saguluang batu. Ko marantau Uda, ba. Dek, ko marantau Uda jo sia awak rumah. Salamo ko awak sorang, kini ka sorang lo baliak." Jadi, nan Aminah ko pah awak tungga bageleang, Mak. Kakak tak ado ka manolong, adiak ndak ado ka mambantu, bako tak dapek diarokan, mamak nan sorang basilengah. Kini mamak dapek awak jodoh Abdullah urang elok, nan kini Uda ka marantau lo ka tanah jauah. Baralah ka ibo ati mamak. Nan kato Dullah, "Wahai Minah, kini sarahkan sajo untuang ka nan satu. Nan kini Uda yo marantau demi masa depan kito. Tauntuang tapijak tanah tapi, masa depan awak lai cerah." Berangkat Abdullah pai marantau. Lepas dengan di Siti Aminah dengan air mata jatuh berderai. Tibo di rantau, Abdullah tujuan pai marubah iduik, Mak. Mancari pungguang ka balampok, tapak nan ka baleh, paruik nan ka makan, bini di kampuang nan ka balanjo. Namun Allah bakandak lain. Wallahu fa'alun lima yurid, Allah mambuek sakandak atinyo. Ndak dapek lah, ndak padi lah, ndak bilah nan babuku. Ndak dapek bakandak ati, kandak Allah juo nan ka laku. Iradatullah fauqa kulli iradah, kehendak Allah di atas segala kehendak. Tibo di rantau, Abdullah jatuah sakik. Alun talakik mamukak toko. Alun talakik malamar pekerjaan ka kantua-kantua atau ka perusahaan. Sakik tibo, Mak, ratak malampaui taro. Akhirnyo, Abdullah, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mati Abdullah di rantau urang. Dikirim surek ka kampuang, Mak. Ditarimo dek ayah Abdullah, Abdul Muttalib. Jolong surek tibo, Mak, sanang ati alau rabi, bahagia rasonyo. Sabanta anak marantau lah mangirim pulang. Disangko ko esel atau ko pitih sie. Kiro dibukak, Mak, berita duka. Abdullah bin Abdul Muttalib membuskan nafas yang terakhir jam sekian, detik sekian, hari tu, ha. Nan jenazah ndak talakik diantaan pulang doh, Mak. Dikuburkan di Abwa namonyo, antara Mekah dan Madinah. Baliak, mambaco surek, Mak, maretek-retek tangan Abdul Muttalib, tabayang dinyo Siti Aminah ka marando. Takuik Abdul Muttalib ko maagiahan surek ka minantunyo, Mak. Tapi sampai pilo ko surek ka dipacik, akhirnyo diagiahan juo ka minantu. Ha, nan kato Abdul Muttalib ka minantunyo, "Aminah, Aminah." "Iyo, Ayah." "Ko surek dari rantau. Baco dih. Tapi jan manangih ndak?" "Indak, alun nan ka batangian, Yah." Dibukak surek di Aminah, Mak. Kironyo Uda Dullah mati. Oh, mangaretek tangan mereko, Mak, mangigi-ngigi, aia mato jatuah badarai, "Ndeh, nasib ambo lai, Ayah. Uda pai marantau, maningga di kampuang urang, jasad ndak talakik mancaliak." Ndak tangguang ratoknyo Aminah doh, Mamak. Nan nyo manganduang 18 ari kanduangan baru, Mak. Kolah nasib Siti Aminah, buntuang jo uni-uni ambo lai. Sampai kini, Mak, salapan anak di awak, laki ado juo. Kadang-kadang baa maganyo padusi kini, maupek nan banyak. Padohal kalau dibandiang-bandiang jo carito Siti Aminah, Mak, jauah manang awak. Di caro dunia awak. Iyo ndak? Sampai kini awak laki iduik je baru. Ado nan iduik laki bagini, Mak. Ka sawah samo pai, ka pasa samo nampak, baralek samo nampak. Ah, tapi baa maga upek manyarando nan banyak urang kini, Mak. Ah, cubolah kito danga carito Aminah ko, iyo, takah bana nasib Aminah, ibo ni. Wak tungga bageliang. Laki mati. Kanduangan, sano wak, pamalari. Lanjut carito mama jo apak-apak, cuman nan Aminah ko, Pak Bu, inyo ndak marasakan masonyo lah hamil tu. Ado. Dalam kitab Saraful Anam ko. Ah, bunyinyo mama jo apak-apak. Hamalathu ummuhu Aminatu falam tajid li hamlihi alama wala thiqala. Aminah wakatu manganduang Nabi Muhammad, Pak Bu, ndak ado maraso padiah, ndak ado maraso barek. Aminah tidak merasakan apa yang dirasakan wanita-wanita yang lain. Ndak ado kapalo paniang, paruik mual, raso ka mutah. Salero ndak ado batuka latak. Kalau amak-amak ambo, kalau manganduang awak kan bagai macam nasib jo panangguangan. Kanduangan 4 bulan namonyo, Mak, sabulan 2 bulan, oh, ayoi. Kapalo sakik, salero batuka latak, nan busuak keceknyo arun, arun katonyo busuak, ubek nyamuak arun, raso nasi busuak. Ah, nan Aminah tidak merasakan seperti itu. Biaso je nyo. Sia yang maagiah tahu lai mamak jo apak-apak, bahwasonyo Aminah ko lah hamil? Bu, sia yang maagiah tahu lai, Bu? Mangkonyo Aminah ko tahu masonyo hamil? Para-para nabi lah, ibu jo apak-apak. Dalam kitab Saraful Anam juo ambo baco tu, Bu. Yaitunyo, bulan partamo Aminah manganduang. Kalau di Piaman tu badikia tu. Wahai lah sangabana itu lah malangai sudaro. Oh, Nabi lah Muhammad jo, kalau kanal laki tu baco. Oh, salamilan bulan di kanduangan bundo. Oh, gantilah baganti, oh, Nabi nan lah jo nan tibo. Oh, samajak di Nabi Adam, oh, Nabi nan paliang tuo. Oh, sampailah ka Isa, oh, Nabi pangabisannyo. Oh, Nabi pangabisannyo. Oh, ngo, ngo, ngo. 9 bulan dalam kanduangan, Pak, baganti-ganti Nabi nan tibo. Ko istimewanyo Aminah manganduang, Bu. Ibu manganduang tu tibo Nabi ka awak? Hui. Jan tibo, eh. Tabanduang. Ah, dalam kitab Safal Anam, awwala syahri min syuhurihi amliha ataha fil manam. Sungguahnyo datang kabake Aminah tu bulan partamonyo manganduang, Mak, sia nan datang? Nabi Adam. Di Nabi Adam katiko Aminah ko lah 1 bulan kandungan, Nabi awak di dalamnyo, Mak, tangah malam ditotong pintu dek Nabi Adam. Ado riwayat mangatokan mimpi nan tibo. Ado mangatokan memang diketok pintu Aminah ko di kini malam. Tuang, tuang, tuang. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Sia tu?" nan kato Aminah. "Laki-laki tadanga di ambo, ambo padusi, laki ambo lah maningga." "Wahai Minah, ambo ko Inyiak Adam ko mah." "Oh, Inyiak Adam. Manga mari, wahai Inyiak?" "Ambo maagiah kaba ka angkau, wahai Aminah, kabar gembira." "A tu, Nyiak?" "Wahai Aminah, angkau lah manganduang 1 bulan." Oh, hamil ambo ko. Ruponyo Aminah ko ndak sadar masonyo hamil, Pak. Dek Nabi Adam maagiah kaba lai, baru tahulah Aminah ko masonyo hamil. A nan kato Nabi Adam, "Wahai Aminah, angkau sudah mangandung 1 bulan. Yang angkau kanduang, wahai Aminah, bukan sembarangan manusia. Manusia pilihan, rahmatul lil alamin. Nyampang kok lahianyo bisuak, wahai Aminah, tolong agiah namo Muhammad. Wahai Aminah, tolong baco doa hamil sampai Muhammad lahia nanti, jan baranti mambaco doa." Ha, doa tu, Nyiak. Doa dalam hamil namo e. Diaja dek Nabi Adam doa hamil ka Aminah. Bismillahirrahmanirrahim. U'izu bil wahidis samad min syarri kulli zi hasad. Nyo napel ambo dek Nyiak, ulang sakali lai. U'izu bil wahidis samad min syarri kulli zi hasad. Dapek di Aminah doa tu, Mak, nyo baco taruih laki anak lahia ka dunia. Mangkonyo, amak-amak jo apak-apak, awak taka tu pulo. Sungguah pun kawek nan dibantuak, ikan di lauik nan diadang. Lahianyo kapa baniago, batin kapa pai parang. Awak mambukak carito Nabi Muhammad, ibu-ibu, apak-apak, inti sarinyo untuak awak. Kok Nabi Muhammad tu alai, inyo lah dijamin masuak sarugo. Sagalo yang tarjadi dalam kehidupannyo, Pak, adalah suri toladan untuak awak. Ah, rasio nan sabananyo, amak-amak jo apak-apak, Aminah hamil dikunjungi Nabi Adam. Diajan sabuah doa, Mak, diagiah peringatan elok kabake Aminah. Aduh, rasionyo. Kabake kito sagalo kaum ibu. Awak atau urang padusi, awak punyo anak, mandidik anak tu, Mak, sajak dalam kandungan. Kalau lah tapanca kalua, Mak, lah gadang mangko ka didik, banyak anak ko nan madah. Tapi kalau sajak dalam paruik lah, lah mulai kito mambarikan pandidikan ka inyo. Ah, didikannyo, baco Yasin, baco tamat Al-Quran satu kali minimal laki anak lahia. Parbaiki tingkah laku awak, bakato jan nan buruak-buruak. Banyak awak barzikir, dermawan awak, basidakah awak. Ah, tu namonyo mandidik anak dalam kandungan namonyo. Kini kadang-kadang kan bapak mau mangecek, bialah ayahnyo, bialah induaknyo. Kadang-kadang awak sadang manganduang, punyo urang bacilok yo. Kok laki takah tu lo, urang rumah sadang barek, bampok tiok malam. Mancilok arato urang. Ah, ko lah mewarisi kapado anak dalam kandungan. Ah, ko namonyo mamak. Ah, mangkonyo Nabi Adam ko sabananyo hakiki dari caritonyo adalah mangajak kabake kito sagalo kaum ibu, didiklah anak itu dalam semenjak dalam kandungan, perbaikilah tingkah laku, bacalah doa, bacalah selawat, bacalah Al-Quran, berzikirlah, kok dapek batahlia awak salamo anak dalam kandungan. Baa tahlia? Buek tahlia 70.000, Mak, wakatu manganduang tu. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. 70.000 kali. Kok dapek ampek kali tujuah, Mak. Ampek kali 70.000 wak tahlia. Wakatu anak dalam paruik tu, ah. Mulai taraso hamil, mulai start zikir sakali, Mak. Tahlia tabadiri namonyo, ampek kali 70.000. Anak awak lah mandapek rasokan baun kalimah thayyibah, amak-amak jo apak-apak. Akolah mandidik anak dalam kandungan namonyo. Ibu, lai ado mak takato, lai baco doa wakatu awak manganduang? Hah? Ah, lai, yo. Amin. Mak kalau lai baco, yo. Tadi mak pacapek jalan kaset. Bulan kaduo datang manemui Aminah, Nabi Idris. Bulan katigo, amak-amak jo apak-apak, datanglah manamui Aminah, yaitunyo Nabi Nuh alaihissalam. Bulan nan kaampek, pacapek jalan kaset dari malam, maupek nan amak-amak ka ambo, lah 4 bulan kandungan Aminah, datang manemui Aminah, yaitunyo Nabi Ibrahim alaihissalam. Lah 5 bulan kandungan Aminah, datang manemui Aminah Nabi Ismail alaihissalam. 7 bulan kandungan Aminah, datang manemui Aminah ko mak Nabi Musa alaihissalam. Lah 8 bulan kandungan Aminah, datang manemui Aminah, yaitunyo Nabi Daud alaihissalam. 9 bulan kandungan Aminah, datang manemui Aminah, yaitunyo Nabi Isa alaihissalam. 9 bulan kandungan, 90 nabi yang bersilaturahmi menemui Aminah. Samo mangecekan namonyo Muhammad, samo maagiah doa, "U'izuhu bil wahidis samad, min syarri kulli zi hasad." Samo maagiah namo Muhammad, mak, kasambilan nabi, ibu bapak-bapak. Ah, lah cukuik bilangan 9 bulan, Aminah mulai marasakan, yaitunyo, congko urang padusi, mak, sakik-sakik ka baranak, tapi ndak sakik bana doh. Ah, di sikolah Aminah mulai baibo ati. Baa ka ibo ati, mak, awak ka malahiekan bisuak pagi, alaik parsalinan cukuik. Badak atau popo, gurito, sagalo macam kain panjang gasa alai alun ado ditaruah. Baa lo ka indak pulo, mak, awak bansaik manompang iduik jo mintuo. Jadi Aminah ko setelah mati suaminyo, nyo manompang iduik jo mintuonyo, mak, jo Abdul Muttalib. Alai, anak ka lahia bisuak pagi, sagalo alat parsalinan ado ciek alah jo lai. Sikolah mulai sedihnyo. Allah tahu, mak, Aminah manganduang kekasihnyo Muhammad. Dek sedih Aminah ko. Ah, nan kato Allah ka Jibril, "Ya Jibril, yo. Kini Aminah, patang Akaik malam Sanayan, bisuak Muhammad akan lahia, induaknyo Aminah sadang baibo ati. Capek angkau ibur, tabang ka sarugo, bawo alat parsalinan dari sarugo, gurito, popok, minyak arun, pamaduangan, kain panjang, tolong japuik ka sarugo. Kemudian tolong bawo bidan barampek urang bidodari. Kemudian, wahai Jibril, tolong bawo sakali tunangan Muhammad malam kini." Ko hebatnyo, Pak, Maulid Nabi. Bu. Bu. Jadi, Pak, bidan Nabi Muhammad kato lai sia? Bidodari. Lansuang lo dibawo tunangan sakali, mak. Sia tunangan junjuang awak ko? Baduo wakatunyo ka lahia tu, mak. Yaitunyo nan partamo Siti Maryam, ibunda Nabi Isa. Yang kaduo Siti Asiah, istri di Firaun laknatullah. Ah, manyalang ka subuah, mamak jo apak-apak, ari Sanayan subuah, ah, ko lah lahia junjuang kito ka parmukaan bumi. Jibril, Mikail, Israfil, Izrail, bidodari dari sarugo barampek, Tambah lo tunangan baduo, manghadap ibu apak wakatu Aminah ka malahian junjuangan kito. Lahia Nabi Muhammad tanggal 12 Rabiul Awal, ari Sanayan, tahun-tahun gajah, Mak. Di ma lahianyo junjuangan kito ko? Di rusuak Aminah yang sabalah kida. Sap! Talompek kalua mamak jo apak-apak, batauik baliak paruik Aminah ko. Ndak ado kasan bajaik doh mamak jo apak-apak. Lansuang disambuik dek malaikat Jibril junjuangan kito ko, Mak. Dibaok lansuang tabang ka udaro dek malaikat Jibril. Tibo di udaro, Mak, sagalo bansa buruang bertasbih kapado Allah. Sudah tu ibu apak dibaok dek Jibril tabang ka hutan belantara. Sagalo binatang buas yang ada di hutan bertasbih kapado Allah. Dibaok tabang ka lauik, sagalo ikan, Mak, bertasbih kapado Allah. Dibaok ka gurun pasir, kirikir, pasir, semuanya ibu apak bertasbih karena Nabi Muhammad yang dibawa ka situ, mamak jo apak-apak. Wa khamidat naru Parisah, dan telah padam api di negeri Paris ketika Nabi Muhammad lahia. Bara lamonyo api ko nyalo, ndak pernah mati-mati, Mak. 300 tahun lamonyo api ko ndak pernah pudua. Nyalo besar, disambah dek urang kafir sebagai Tuhannyo. Ketiko Nabi Muhammad lahir, Mak, pudua api tu sakatiko. Lai ado jo patuang nan disambah urang kafir, Mak. Dari ameh, dari perak, dari kayu, dari batu. Katiko Nabi Muhammad lahia, Mak, kapiang-kapiang sagalo ibu apak patuang-patuang nan disambah urang kafir. Akolah luar biasanyo ibu apak-apak Nabi kito ko lahia. Aneh, wakatunyo lahia, alah tumbuah gigi di ateh duo, duo di bawah, Mak. Lah basunaik rasul sakali, lah bacalak mato lo sakali junjuang kito wakatu lahia, Mak, Mak. Bulek mukonyo Nabi kito umpamo bulan sadang panuah, samalam lai junjuang kito, bunyi tasabih bagai guruang. Bulek mukonyo Nabi kito umpamo bulan 14, samalam lai junjuangan kito, tananglah dawai jo karate. Bulek mukonyo Nabi kito umpamo bulan sadang tarang, samalam lai Nabi kito, tananglah riak jo galombang. Iko lai ibu apak peristiwa junjuangan kito lahia. Jadi ibu apak, ambo manyajikan tadi, sahinggo Nabi Muhammad lah lahia. Panjang parjalanan, Mak. Sia manusia pertama manyusukan? Tigo manusia yang dipilih Allah untuk manyusukan Nabi kito, Mak. Tigo. Ndak Aminah sorang tu. Aminah susu pertamonyo. Sudah tu, ado wanita duo lo yang manyusukan, Mak. Baa lo jalan caritonyo, mako bisa urang nan duo ko manyusukan Nabi Muhammad. Terlalu panjang cerita kalau dikupas pada malam ini. Dicaliak ka ujuang ka pangka, ilia jo mudiak, kito lah banyak nan maleo. Kantuak tibo, letai pun datang, Mamak, maleh pun taraso pulo. Ka pulang awak sagan duduak maleh. Percuma kaji dibaco, Mamak, badan di siko, ati di rumah. Jadi, pado malam kini, kito mambaco kaji adalah mamperingati Maulid Nabi. Tando sayang kasih tatuntuang kabake Baliau. Dengan harapan bisuak di kampuang akhirat, kito diakui salaku umatnyo. Awak dicari nanti kabaradaan awak dima-dima, walaupun sadang tangango harang dalam narako. Nabi Muhammad tangguang jawab kabake umatnyo sampai ka kampuang akhirat, Mamak jo Apak-apak. Ndak ka rugi kito, ndak ka malang kito doh, kito nan lai mamperingati Maulid Nabi. Peringatilah di rumah, di masjid, di tarbiah, di mano sajo. Kok ndak talok sacaro sorang, sacaro basamo awak peringati. Mudah-mudahan apa yang telah dijanjikan Allah bagi para-para hamba Allah yang memperingati Maulid Nabi ini, yaitunyo Allah cinta kasih, Allah akan masukkan ke dalam surganya Allah, dan Nabi Muhammad akan mancari awak, kito diakui selaku umat beliau, dan kito diberikan syafaat langsung daripado junjuangan kito. Pado malam kini, Mamak, kok ado kato nan talonsong, muncuang nan tadorong. Dek kato-kato barangkali, Mak, dek lidah indak batulang, dek bibia indak bapaga. Banyak kecek ado nan sasek, banyak rundiang ado nan sumbiang, banyak kato ado nan lato. Tasingguang bakeh ka naiak, talantuang bakeh ka turun, nan indak manampekkan suatu pado tampeknyo. Maklum, Mak, ambo manusia biaso, kok ado nan tasingguang nan bakian, dari lubuak ati nan paliang dalam, Mak, ambo minta maaf kabake kito basamo. Baa di kito basamo dari maaf, Mak? Lai, alhamdulillahirabbil alamin. Kalilawa di Pulau Rimbang, anak ruso mati tadabiah. Kok gawa mintak ditimbang, kok doso ampun nan labiah. Bukan tamilang mangulampai, tamilang pangali pakuburan. Bukan mamilang tando dek pandai, mambilang gunonyo untuak diamalkan. Tungkek amat galah dirajo, si Taba baliak dari pakan. Kok salah, tobatlah ambo. Kok bana samo kito amalkan. Sambah jo titah dari muluik, karangan ati sanubari. Bari balabeh ka dituruik, ampun jo rila pamanuhi. Atai-atai si bungo atai, lah kambang bungo sitawa. Walau tacacah jangguik ka lantai, manusia basipaik gawa. Marapati batalua hijau, jatuah ka lantai pacah balah. Lukonyo ati, Pak, bukan dek pisau, tapi dek galatiak ujuang lidah. Ndak ado gadiang nan taratak, ndak ado manusia nan punyo kasalahan. Sapandai-pandai tupai malompek, sakali-kali ka gawa juo. Harimau tadorong dek balangnyo, gajah tadorong dek bilalainyo, manusia tadorong dek cadiak, pinta sarato jo kayonyo. Nyampang tajadi nan bakian, salamo ambo duduak di ateh kursi nangko. Kapado Allah, ampunilah sagalo doso-dosaku, ya Allah. Kabake urang banyak, rila jo maaf dipuhunkan. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kentuak ko. Hah. Malapor. Macam ni kau ni.